Pokrov bijelni kao snijeg, cvijećemo vasut. Kiša su zaprati njeg na taj vječni put. Šta velite? Vele da je sova bila pekareva kći. Gospodaru, mi znamo što jesmo, ali ne znamo što možemo biti. Evo ružmarin. Evo za vas malo kandilike. A ovo su mačuhice. I meni malo. Dala bih vam ljubice, ali su sve povenule kad je moj otac umro. Moramo biti strpljivi. Ali ja ne mogu biti strpljiva kad se sjetim da su ga položili u hladnu zemlju. Šutite! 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 U grob moram poći.